Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫӳревпе Пӑрачкав тата Улатӑр районӗсене ҫитсе килчӗ. Сӑр юханшывӗ урлӑ иртекен кӗпер хӑпартас ӗҫ-хӗле вырӑнта тишкерчӗ. Ҫӗнелнӗ ача-пӑча поликлиникипе паллашрӗ, тухтӑрсемпе сипленме килекенсемпе хутшӑнчӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Сӑр юханшывӗ урлӑ хывнӑ кӗпер те ҫӗнелет. Ӑна 1970-мӗш ҫулсенчех хута янӑ. 455 метрлӑ кӗпере юсама 183 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ, ҫитменлӗхсем ҫук. Чӑрмавсем пулмасан объекта кӑҫал кӗркунне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Тӗп ӗҫсемсӗр пуҫне тротуар сийӗсем те ҫӗнелӗҫ. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра регионти чылай кӗпере тимлӗх уйӑрӗҫ. Федераци программине хутшӑнма документсем хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫак ӗҫсене йӗркелесе туса пыма пирӗн республикӑра тӑвакан предприятисен продукцине 80% таранччен усӑ кураҫҫӗ. Ыттине те усӑ курма хатӗр, анчах та шел пулин те паянхи кун ҫав ытти продукцине вот огражденисене пирӗн Чӑваш Республикинче тумасть. Анчах та ҫитес ҫул эпир хамӑра валли тӗллев лартнӑ, мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗнче питӗ пысӑк программа пулать ҫак ҫакӑн пек кӗперсене ремонт тӑвасси. Ҫавӑнпа та эпир халех хамӑр енчен ӗҫсене пуҫланӑ ҫак кӗперсене тӗрӗслесе, тӗпчесе вӗсем мӗнле паян мӗнле состояни ҫине пӑхса тӑрса проектсем хатӗрлесе килес ҫула нумайрах кӗперсене ҫак программӑна кӗртсе хӑварса ӗҫсене йӗркелесшӗн. Улатӑр хулинче вара ача-пӑча поликлиники юсав хыҫҫӑн тулли вӑйпа ӗҫлет. Больница кӑҫал тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн кӑрлач уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Кунта пурӗ 8000 ытла ачана пӑхса тӑраҫҫӗ. Таса та ҫутӑ, ӑшӑ пӳлӗмсенче сиплеме, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама пӗтӗм майсем пур. Ҫӗнӗ технологи, кирлӗ оборудовани ӗҫ тухӑҫлӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакӑ сипленме килекенсемшӗн те, кунта вӑй хуракансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа усӑ курнӑ специалистсем те кунта вӑй хураҫҫӗ. Малашне патшалӑх тата та ытларах пулӑшу майсене пӑхса хӑварӗ. Ял ӳссен, ҫамрӑксем вырӑнта тӗпленсен тӑван тӑрӑхсем те илемленсе пырӗҫ, палӑртрӗ Олег Николаев. Пӗр эрне каялла Министрсен Кабинетӗнчен йышӑнӑвӗпе республикӑра аякра ларакан ялсене ҫирӗплетрӗмӗр. Ку постановлени пирки. Ҫак постановленипе енчен те врачсем или ытти специалистсем ҫак ялсене кайса ӗҫлес тесен нумайрах пулӑшу илме пултарӗҫ. Вот калӑпӑр земский доктор программипе енчен те паянхи кун миллион тенкӗ врачсене тӳлеҫҫӗ пулсан, енчен те ҫак ялсене кайсассӑн вӗсем вара 1 миллион та 500 тенкӗ алла илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Павел Редков.